2024-мӗш ҫула экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк пулассине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ маларах ҫирӗплетнӗччӗ. Халӗ унӑн логотипӗпе девизӗ епле пулассине шутлаҫҫӗ. Кун пирки конкурс та пуҫарса янӑ. Республикӑра пурӑнакансенчен сӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Чи лайӑххине тӳресем суйласа илӗҫ. Конкурса аслисемпе пӗрлех пӗчӗкскерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, чи кӗҫӗн ӳнерҫӗ 4 ҫулта. Кам кӑранташпа, кам сӑрӑпа ӳкерет. Компьютер графикипе тӗлӗнтерекенсем те пур. Хӑшӗсем вара пысӑк презентаци туса хатӗрленӗ. Унта конкурса хутшӑнакансем логотип вӑл е ку хатӗр ҫинче мӗнле вырнаҫнине тата епле пулнине кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫут ҫанталӑка юратнине палӑртакан девиз йышӑнаҫҫӗ. Конкурс чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Хӑйне евӗрлӗ тата чаплӑ ӗҫсен хуҫисене дипломпа тата парнепе хавхалантарӗҫ. Конкурс условийӗсемпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин тетелӗнче паллашма пулать. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.